sing joh. Ngelah gaé kutak-kutik kamu lampu. Ini mula paling hebat, bangké termuda. Mah tiangé Calonarang bangké tahun umur 90 lah. Ini itu hebat. Gumi mula wayah. Wayah. Parkir wayah bécék. Tapi nang mula harus ngalih ujan. Uling duni yang mau pikir, mau mulai ini ngalih ujan, suruh Bali ujan. Aget ujan yéh. Di Rusia ujan pelor. Rusia perang. Iraga Nyalonarang. Tapi luar biasa hidup di Bali itu terlalu happy. Covid koné sing ramang bedah. Covid bang, Covid rangdan yang rangdan yang. Jajahan iraga kaupakin betara ketimbang ngamah Covid. Tiang bobo pang peno kena Covid. Sai ngotang Covid alih. Yén dia demen ngotang Covid ya alih. Yang bukan timet. Mungkin nak Omikron sebenarnya. Sabu empat semuanya Omikron. Asal kolongan ini sakit tante Omikron. Antara om jak tante gitu. Yang sing pikir-pikir hidupnya meken Nyepi, meken apa ya ada ogoh-ogoh. Ini bobang izin ya Pak Gubernur, silakan dibuat ogoh-ogohnya. Yang sudah jadi arak saja. Rumah mara batis ya, pagat batis kita dinding. Bidan buung kuning aja dong, pin payu, pin buung, pin mara nas kan pagat. Jadi mara kering kan, nas itu hilang. Lo otak stres otaknya tuh Nyepi bopak melasti sing dadi peken rame, medsos rame. Tapi yang pikir-pikir jani kesempatan raga mendidik generasi raga kéngkén carané pang inget tekén ané madan sesana Bali, pang sing engsap tekén sesana Bali. Salah satu bentuk iraga adalah dengan proses Calonarang niki. Makanya suksma niki ring semeton sareng sami tuh. Panganya menceritakan iraga kéngkén mabalik Calonarang pang sing magelut, koné mabalik Calonarang spiral. Apa ni anang gelut? Yang perlu dipeluk adalah keyakinan dan keikhlasan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Numpang sing kesempatan kali pidan aking orang Siwa Ratri. Malam Betara Siwa makelo-makelo dadi nyewa latri. Pidan ngepik don gila kok di lubdaka, makanya ada lubdaka zaman now nih. Pidan lubdaka menék kepunyan gila kepik pang sing kiap, jadi pang sing kiap, bila sing ada cekiang kang wang. Aduh, warnanya gadang. Nah, kang wang. Dan ini mikir Nyepi dong, pluk-plukan deh. Wih, panak dari bu mulai terpengaruh HP ini bejana. Pak, ayo Nyepi itu bikin jedar-jedar itu, Pak. Oh, bagus. Itulah HP-nya taruh, nah, HP-nya aja jedarin, Pak. Hadi sekalian mati ancang kakek tuh. Saya generasi ini jujur. Mercon lagi hobi dan kan zaman lagi jadi ingat tuang tekep kupingnya. Wah. Jani sing ramane ke kuping. Pas play kal tagih panaké jani to. Iraga ke kuping kena mel-mel tagihan. Dan zaman pidan meledak. Wah, siap gitu. Aduh, siap aku. Zaman jani sing asal teka panak. Pak, teka kupingnya pang sing keras nih bagian. Pak, P100, panaknya begitu. Terus beli apa? Beli mercon yang putar itu, Pak. Bener gitu beli. Keras bunyinya, Pak. Bang, P100 minjemnya beli itu. Tak ikat, Pak. Apa beli ci deh? Si nunyel dagang mercon lah gitu. Enggak, Pak, ini ada mercon yang bisa terbang itu. Kayak kembang api itu, meledaknya keren tuh, Pak. Isi bentuk I love you, Pak. Kayak cenik-cenik penawang I love you. Nggak apa, Pak, nanti udah besar kan jadi playboy kayak Bapak. Wah, keren, iya, gitu kan. Seregang, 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 gitu kan. Di playboy cuma kayak ini, mana jenis sekolah, ben ceweknya Bapak, Bang, kayak gitu kan. Pakai hasil lah istilahnya. Menjak nebit, itu lagi pis, ngatus, Pak. Apa beli kayak gitu? Itu kan teman-teman, Pak, sambil minum, Pak. Oh, nah, nah, nah. Bang, pis 5 kali rupiah. Oh, 5.000, Pak. Korek beli, kebon, laku kompor gasnya ke pelubang. Lebih keras kayak BPBD bisa keluar. Oh, iya, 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 iya. Besu saja. Iraga abang korek, "Pak, Pak, mau pelubang, Pak." Jadi Bapak, ya sekalian dikremasi lah gitu. Cenik-cenik jani nak éwosan ngajak ini ya, ajak ngorta, iraga ngorta besik, dadua ya ngorta, naga ngorta dadua, papat ya ngorta. Itulah generasi kita. Generasi kita adalah generasi pintar, tapi jangan memuja kepintaran, tapi perlu kita memuja kecerdasan. Pang cerdas ya. Maka nak tua pidan mabesen, sing perlu ci duweg dadi jelema, yang penting ci ngerti. Ngerti ke sejarah leluhur. Ngerti ke hidup di Bali, kita di Bali, Bali ini lengkap. Lengkap saja. Kayu bisa ngorta. Kayu bisa ngorta. Yén jelema ngorta sing guguna, yén kayu ngil-ngil guguna. Makanya saktian kayu kén jelema. Yén kayu jelema ngomong dilarang buang sampah. Nah, ini kita nak ngitungan. Coba kayu itu ngoyong, yang seput oleng. Itu jangan ngorta nak jejeh kamu. Ngencah sing mani aku bin ngelut menen kencing baju, sing ada banyu. Jadi nak serba canggih gumi ini apa aja viral, tewalih. Itu jadi. Varian viral, ah, lapangan non, kan malu. Iraga kurnane begitu, nak kena sing maca HP, "Pak, kalau ada lapangan renon, katanya, Pak." Nah, kamu orang ini. Jujuran, rumah jangan, ini mesti CCTV, sing sombong, sing sugih. Oh, ini CCTV, makanya ini hilang di sisi, ya. CCTV ada ini. Makewa zaman jani tuh, makanya hati-hati generasi titiang, generasi titiang. Sareng sami cerdas kita, mari kita cerdas bermedia sosial, jangan kita keburu mencurahkan segala perhatian di media sosial. Ngopak di media sosial. Cek ngalih tunangan ané lengar-lengar. Woi, musim hujan, kirim film sih. Oh, iya, di media sosial ribuan. Makanya ini apa aja banyak terkenal, cek pang harus di medsos gitu zaman ini nyak, cara nyaman yang itu dompet. Ilmu viral nih. Lagu repel. Ya, Pak Anjir. Si kal tolak peluru dong. Oh. Yang salah, Bu. Aduh. Dot besar bungut jauh. Lu nak itu. Ada yang sing layar rasanya, eh? Lu, coy. Apaan sih lah? Ini paling agak sesendol. Ternyata makelo sing ketemu bangsat ya. Ternyata lama ketemu. Lama, iya. Ini hebat, ini wajib dija ngalih di daerah antara Payangan, Lungsiang menjadi satu kesatuan. Usangkane ada Ida Sesuwunan. Hebat, coy. Ida Betara dini powernya paling gede di sini. Iya. Dekat PLN. Tapi kan hebat, luar biasa, di sini kan pura luar biasa. Pura Dalem, coy. Pelinggih Ida Hyang Betara Betari dini ané malinggih. Sugra titiang Ida Betara Ratu Kutai. Ratu Badung. Ida Sesuwunan. Dunia Songo. Dunia Songo. Ida Sesuwun tedun ring Lungsiakan. Ring Ida Betara Ratu Niang Songo. Songo. Makanya itu hebatnya, kalau lelingsir pidan kéngkén luwih nang ngatep gumi. Angkala serali-ali jadi adi bisa raga bareng. Nih, bu raga kekuatan nih, sesuwunan wong iket. Kéngkén persatuan. Kali wong iket. Secara filosofi bojog. Filosofi bojog. Alah, kera tuh muji, kau tuh muji nih. Keramas. Keramas itu. Ya, salah filosofi bojog. Keramas. Enggak lah, ci da ci bengong, dija ci ngalih penonton. Cang sing bengong. Bapak nak mudian. Ngeraga. Tang harus paling dhuwur. Dhuwur. Bapak itu nak sing ngidang, Kak. Ngelah penyakit matematik. Bisa jangan bangun tuh. Matematik. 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 Sugra bagi ampura. Sugra, Bu. Ya, luar biasa, gini pengayah dija ci jebih. Ini mara Calonarang hebat, coy. Tinggal patung ci Jaguar Manik Sang Suratmo. Sang Suratmo. Nih Sang Suratmo, lagian baju dedang mana madan patung. Nih Ida Sang Suratmo, nih Sang Jaguar Manik, angkala idup ci pang tawang ci kenapa? Ida Sang Suratmo adi bisa tawang ci. Dija né nak apa utang né? Bungut ci. Kan bahasa di mana lu ya? Kan itu bahasa ya, lu ada cang oto, ya oto di mana tuh kan? Udah, udah, udah. Sini kamu. Ini dibawa deh ini. Ya. Kalau kamu cium aku, seminggu kamu dengar. Langsung cari rasa. Tompel. Ada ci tompel, tongos ci mani di neraka. Saya kira kau nyek, oh, belum pun di bawah, blung, dari muka. Oh, terbakar ternyata nengok si Tangilo. Si tang kayang tuh kene, tang masuk surga. Hah? Tang masuk surga. Wih, si masuk surga. Masuk surga begitu. Kan rauh Sang Suratmo. Enak kerawang kayak sebenarnya. Eh? Apa garang-garang tunggu udah main gagas yuk. Siapa nak lu biar kayak limo secara pekan tadi ini wajib. Lah dua bibirnya. Tadi dua nih. Gur sih, den sih. Oh. Kali pang rame nak lu undang, jadi rame, makanya orang peken kelambitan. Nah, lu nak betul orang cara bahasa di Bali itu, wanita itu bagikan itu yang begitu. Wanita itu adalah sakti, makanya itu macam-macam. Makanya kenapa? Kenapa Sang Suratmo uning di sajeroning ada madan pamargi manusa? Kenapa? Karena Sang Suratmo ini penadian yang madan kando Allah itu. Sing, si kenal aja itu. Iya. Ke mana? Yang dia mandi yang dia sekonseng. Dari mana? Eh, itu nih perlawanan yang madan. Ci kan hidup, ci. Apa? Ci, Lekad ci dadi lima, nyén ci nuntut dong di awak ci mana wagi. Nyén. Nah, kalau ada itu ada yang mana, I Makair, I Makair, I Jair, I Selabir, bapak dengan nuntut. I Makair, I Makair, I Makair, I Makair, I Jair, I Selabir, kan nuntut dong ci lekad yang macam ada. Asam manis sepuh rica-rica. Bejair itu maksudnya. Asam manis sepuh. I Makair, di kawai sing rino kéné moti, sesek moti ya. I Makair, I Makair, I Jair, I Selabir. To né nyuto né ci né madan uling, né madan itu pelekan ci. Adi kawan. Itu uling lan lo. Adi tawang ci. Itu jauh deh. Ayo nututin ci itu paling imus tuh. Ini dia. Adi Makair. Sing itu maksudnya I Makair, I Makair, I Makair, I Jair, I Selabir. Né nuntut ci. Oh. Ketika ci lekad, lekad berubah ya dadi gedé, dadi yéh nyom, dadi tu hari-hari, pada anu disebut ya Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Benan beci mati, itu dah ci dibompanin, né bom né. Ani ngauhan. Ning ngauhan. Ning ngauhan. Oh, kebun kase. Sing. Au. Sabar, sabar, sabar jelas, cicing, blok, cicing, ketawa, cicing, apa, cicing. Angkala dini dasa memecah, iya, né madan Anggapati, Prajapati, Banaspati Raja, tu mecah. Dadi, né madan Sang Jagor Manik, Sang Suratmo, Sang Laut Pato, Sang Rogo Wikramo, angkala Sang Suratmo kenapa tahu ada madan sikap di bumi citian kéné? Karena itulah penyama bapak yang berubah. Sing adi ci bisa ci nyatuang kéné. Nah, karena kenal ci ya itu. Ilmu kenal. Dija melinggih Sang Catur Sana. Dija melinggih. Nah, nih, Bu, dini kan, dini ada, dini nih. Akurat nih, sing. Ini cing, Catur Sana nih, sangkal panah. Mak, kalau di awal tuh koné melinggih dini, tuh. Melinggih di kayangan. Oh. Kemudian di awal nih. Cerita serius nih. Melinggih di payangan. Makanya gitu, kalau manusia tuh bumi ini kesan cidén gini, bilang cidén gini, karena Sang Catur Sana menyambut apa betul nih, nih orang ngukut iki. Oh, berarti yén macekik sing perlu ngalih anggota ben tuh papat aja. Itu jak lima nih. Eh, Catur Sana, ayo kita macekik dulu. Sing ada bahasa, wang minukut, wang minukut. Wang minukut. Gitu, men. Oh, di JT misi. Ini kau sebut sih, makanya kita belajar masih tentang agama, weh, bojong. Dija ci ilmu ci sing masuk, ci otak ci anu ci kena, oke. Belajar masih jam dia buat punya kene, sana wang ke agama, apa dah lagi? Oh, otak ya soalnya. Berarti ini pesu. Ini otak asu yang di sisi melihat, bojong. Bojongnya melihat, itu maksudnya. Si orangnya bojong. Nah, makasih, Bro. Tuh, nah. Nah, kalau gitu, raga belajar tentang agama, ci belajar agama, kalau bangun ci payah si bungut gitu. Agama itu kan ci untuk ini madan panganan dua kan pahami, coy. Pahami. Pahami bahwa semua yang ada di sini Calon Arang ini memiliki beberapa simbol-simbol yang begitu. Oh, ada simbol. Simbol. Paling. Lima kain, jelain. Sing kalian di awak kita. Musim ini. Ada yang ini ada di Calon Arang ini apa di simbol itu aja? Ada, sing ada jumacang, sing ada simbol SIM B, SIM C, ada. Oh, neno, neno. Bibi. Kan kéngkén, Paman. Yang di mana-mana kada rasa bibi. Anak yang bibi. Eh, pokoknya senang pasangnya aja. Oh, yang main bibi. Sopir jalan-jalan ke pantai, di mana Suksma. Matur suksma. Suksma. Matur suksma. Suksma. Matur suksma. Suksma. Matur kusama. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksma. Masuk SMA. Oh, belum. Lucu aja dari dulu. Ini salah satu bentuk. Yén gua sing ngidang makipa, mata ora sedih kan? Coba, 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 coba. Nah, sudah nak matanem di nyanyan. Matanem matengo di nyanyan. Apa yang ngerti ini? Nah, sudah ada kanan. Oh. Ada kanan, Cuk. Nah, liu ada yang baris berbaris, ada yang ada di dalam kehidupan sehari-hari. Tengok, tengok kanan. Ini mana ini? Ini gua tengok ke kanan. Oh, tengok kiri. Sing, itu sejarahnya. Coba sedih di tengah. Hah? Dek, dek, betul di belakang. Dek, tengah. Dek, tengah bot. Betul di belakang. Sing tadi, pokoknya, pokoknya. Kalau melihat kan harus seperti itu. Kata lain celahnya. Mana lubang? Mau lihat kita lihat. Kalau berdua jangan lihat, pasti tidak kelihatan. Nah, pokoknya bungut si ngomong. Nah, si ngomong apa? Menurut orang kita lihat apa? Apa yang dilihat? Apa lihat? Nah, sesuatu yang bisa dia tambah, makanya dilihat. Bisa Kalau tidak, kalau tidak tambah, berarti Di mana bisa melihat? Pada yang tambah. Sing. Iya. Di Ubud. Oh, udah kelihatan itu. Jadi benar. Serius, ya? Ini masuk media sosial, ya? Cil malam ngapa, kan? Cil, lah, di depan. Weh, Cil, mau gelem, Ci. Cik, gelem né pasti kena pengaruh liak dini di Kaliasem. Cil, orang kata, cang, uli buang, semua rona. Oh, ada lampu merah. Jadi, kalau, sebentar, kalau. Biar, biar, biar. Weh, weh. Iya, iya, iya. Nih, nih, iya, iya, iya. Nih, aduh. Ané luung sing kéné, ida belajar kemo né mau piak di. Nah, ida kan. Ternyata kena prank. Kita orang Cipianis kan bau lulusiaan. Nih, orang sekokong oleh ngulung piaan. Ada lulusiaan. Mau piaan. Berarti cuma piaan. Apa dong? Iya. Berarti ada kerja. Apa? Cerik-cerik dah. Kerja. Iya atau pia? Mau piaan maksudnya? Rauh. Terbagi, ya. Terbagi. Hah? Terbagi. Terbagi dari mana? Benar, Bon. Nah, terbagi. Nah, itu maksudnya. Makanya dari tadi. Bukan, ada Ci, biar dapat sesuatu. Ya, apa ada Ci? Ih, serius? Wow. Ya, Maria. Kita kasih nawang, ya. Berarti ini nyamuk-nyamuk mati, ini di Kalidasa, nih. Seni, kelih, dua banyak, gelap bibi, berani mati, mau mati, biar gelap. Sadar, eh? Ya, mati. Oh, mati, mati. Nah, yang ini, ini mungkin. Nah. Dek ada mintonin. Hah? Sudah dong. Cik, gitu. Gitu. Ini tolong. Iya, iya. Ayo kita mulai. Risik. Ayo kita mulai dulu. Nak enak lupa kubi kalau kan masih ada. Aduh, hidup patung itu. Aduh. Ay, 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 ay. Aduh, ay, ay. Ci ngolek-ngolek bisa ci catet teman. Aduh, apa ya? Ini maru sekam ini, maru sekam. Iya, jadi maru piahan. Eh, dongeng kita dia yang CCTV di rumah. Aku bahasa halus ikon. Hah? Uting. Apa? Uting. Sini, Uting. Ada yang satu itu. Ada yang satu. Ada yang Dia ngalih ikuh né ulung ada sing. Sing ada lempeng apa dia panas. Seksi. Udah. Ci tanya banget, ci tanya banget. Oh, ada yang tiba, ada tanya, kan? Tiba kali hidup-hidup aja. Aja tuh, udah, tompel. Oh, tompel, tompel, ya. Tadi lo sing. Tapi sekarang bisa ciamah aja, ya. Bisa kir, Bang, ya. Cang yakin Lia sing mungkin ngamah cang. Di cang ulung sekak mulutnya. Aja. Gigit cang nyelekak. Makanya kéné gumi grubug madan di Kalidasa. Cang orang di jadwal lan mau seselah. Jani raga ngalih nyén sebenarnya ngliang gumi di Kalidasa. Cang ningeh berita.